Eus ho tilhad, ho potoù hag ho marc'h-tan 'm eus afer. Terminator hag e-leizh a filmoù all a zo bet advouezhiet e brezhoneg. Dibaoe nebeut bloavezhioù e c'heller gwelet anezho war al lec'hienn Breizhvod. Kempennet eo bet penn-da-benn e stumm nevez zo, da eeunaat an implij evit ar goumananterien. Neuze hon eus memestra lakaet an traoù kinniget evel heñvel ouzh seurt lec'hiennoù a vez kavet un tamm bihan bremañ e pep lec'h er bed. Hag evel-just ba, ez eus un nebeud ivinoù, traoù evel ouzhpennet nevez zo, filmoù, filmoù bevat-berr, filmoù bevat-hir. C'hwec'h pemp bloaz zo, an dud a soñje petra eo an dra-se, ret eo bezañ war sistem VOD. Bremañ kalz a dud a a gav an dra naturel anat quoi. Bremañ, pa glev unan bennak ez eus un Netflix e brezhoneg e kompren diouzhtu ez eus tud a sellout ouzh filmoù, penaos e tro an traoù, en em goumanantiñ. Ha da voueta al lec'hienn e ranker kenderc'hel da advouezhañ oberennoù evel-just. Labour zo e studio Dizale er mare-mañ gant Hiden. Ha 'ma ket gwelet ken goude-se. An heuliad kembraek-se a zlefe en em gavout war Breizh-Vod a-benn un nebeud michoù. Divizet ez eus bet gant ar skipailh derc'hel e obererezhioù daoust d'ar prantad kenfinañ. E vez klevet kaoz kalz er mare-mañ deus petra zo essentiel pe get. Pa da c'haouiañ zo bet kalzik o c'hont war Breizh VOD. Setu poent pouezus eo deomp produiñ c'hoazh bremañ daoust ma ne c'hell ket tout an dud labourat evit just war c'hoazh reiñ d'an dud peadra da vezañ da vezañ sellet e brezhoneg. Gwir eo e fin an dervezh on ken, ken laouen da vezañ aotreet da labourat ha da genderc'hel hon rakresoù. E ne fell ket d'an dud mont kuit benn ar fin deus ar studio an holl a fell dezho chom chom da labourat. Muioc'h-mui a zanvez a zlefe en em gavout war Breizh-Vod. Gant e stumm nevez zo bet desachet tro 15 seller ha 60 dindan ur miz, pezh n'eo ket fall evit al lec'hienn, ouzhpenn 200 koumananter dezhañ dre vras. Dañsal a blijfe din, Hardy. Ar richer 'zañsont ket ha ne gomzont ket. Taol!